Roma Taste Spirit of Fiji. Right. Keirau sa vakabula tiko na nomuni itokani dau veiqaravi Samu Turaga Tani. Qo Samu Digitaki. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ni dau nanamaki tu mai na iyau vakalovarataki ni nodaru sere vou. Io. Vei kemuni kece sara na wekada ni sema tu mai, nanuma mai na macawa sa oti, siga Vakaraubuka. Sa tekivu tiko na nodaru veisisivi ni nodaru sere vou. Qori. Ena bogi ni Lotulevu qo ena soli tale tiko na dua tale na kateni ni Bounty Premium Rum. Vei koya na wekada, vei kemuni kece sara, vakaitavi tiko mai. Ena bogi ni Lotulevu qo ena soli tiko vei koya na wekada ka na mai nona tiko na qaqa e dua na kateni. Io. Dua sara ga na kateni kevaka o na mani somia qo na tu mai na loma ni dua na macawa. Sa vavinaka sara ga ni yaqona qoka. Qori. Na Bounty Premium Rum, e? Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tu mai vale. Ena yakavi vinaka edaidai. Vakarorogo tu beka mai qori na loma ni nomu vale, dadabe tu beka, dau veitalanoa toka beka vakavuvale. Se vakasaqara toka ra vakayakavi. Rogoca, rogoca, rogoca. The Spirit of Fiji. Sa vinaka ni sa kidavaki na yaua ni sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko na Viti FM 92.2 FM. E, kamica qai kaci. E, nomuni itokani dau veiqaravi Samu Turaga Tani. E, qo Samu Digitaki. Ia, keirau vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani. Right. Ni dau nanamaki voli mai na yaua koula qo ka sa i koya na kena dau mai tavoci tagotaki vei keda. Io. E dua na italanoa ni sere vou. Dina sara. Ena bogi vinaka edaidai. Samu Digitaki, vakabula tale vei ira sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia, na vakabula tiko yani vei Divika, bula vinaka Divika, vakatale kina vei iratou kece sara na ilawalawa, ratou a sema tiko mai na House of Pain Bar. Na vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilawalawa ni Nila, ratou sema tiko mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro mai Viti. Qori. Vakatale kina vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai. Io. Mai na veivanua tani o ni dau vata voli mai kina na veiyasai vuravura. Vakatale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai na noda vanua. Ena veiyanuyanu, veikorokoro kei na veitaudaku ni tauni na colo. Sega ni guilecavi tale vei kemuni kece sara na vakatudaliga voli mai na loma ni tolili. Qori. Veivakaleleci voli ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni kece tale ga na sema voli mai vale. Vakacegu toka qori na vakayakavi. Ra voli sega tiko na gauna. Vakabula tale vei kemuni kece sara sarasara live tiko mai. Qori. O Ninsi Waqabaca. Nanumi ga na sere ka tarava qori vei keitou ga na ilawalawa, vei Bulati. Vakatale kina na vakabula tale vei, sa qai suka tiko qoka, au ga qoka, o Ninsi Waqabaca. Io. Ena 57 McFarlane Road mai Raiwai, bula vinaka. Inoke, bula vinaka Inoke. Io. Bula sema, vati ga na sere vei keitou ga qo i Navua. Rau ga na Drua, Koni kei Mere, o Litia kei Lu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. E vakatale kina na vakabula tiko yani vei Nemani Valeniyasana Vito, bula sia, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Right. Ka vakatale kina na vakabula tiko yani ena loma ni koro vakaturaga mai loma ni tikotiko vakaturaga mai Sovasova, mai Ravinivatu mai na Bukarabe. Dou bula vinaka. Dou bula vinaka vei Tata Suru. Io. Vata kei iratou kece sara na vuvale. Right. Ena bogi vinaka nikua, ko vei ga vei Tata Kalo. Io. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ka vakatale kina vei iratou na musu dovu tiko mai Vunivaudamu. Qori. O Tata Suru, io, o Den, Caibuku, bula sia. Ka vakatale kina vei Tata Kalo kei iratou kece sara o Dodi. Right. Dodi, bula vinaka, o Luke. Vakatale kina vei iratou kece sara na cauravou ena bogi vinaka nikua, ka o Tudru. Dou bula vinaka. Ka vakatale kina vei iratou kece sara na lewe ni matatimi na Colo West Barbers. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au na vakabula tu yani vei Kiade, io, na naba dua ni matatimi ni Colo West Barbarians. Ka vakatale kina vei na First 5'8. Sa dina. O Luke. Io. Io, e waterboy tu ga i tautuba, e. Dina ni first, io, waterboy tu ga i tautuba. E, Senibua Eni, bula vinaka, io, sere vata ga vei kemudou na sema tiko mai qori mai American Samoa. Right. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ka vakatale kina vei kemuni kece sara. Right. Na veiwekani ni dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Sa nuitaki. Io. Me sa na tavoci mada vei kedaru na italanoa ni sere. Daru na vakabula vei Timane Bulai. Dra bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ka tu mai o koya, bula vinaka taciqu, sere qori mai votai mai vei au. O Buku City, bula vinaka mai Korowiri mai Labasa. Right. Vakatale kina vei Narupa Rosi, dedicated to gang, to Kalsa. Io. O Rupa, o Sina, Monika, o Jay, o Tori, o Jasbir, o Junior kei Taitusi. Vakatale kina vei Mereisi, e Vakatobai. Dou bula vinaka. Mai Nailuva, Savurana, Vakatobai family, dou bula vinaka. Io. Ena yakavi bogi vinaka edaidai. Okay. Noda italanoa ni sere vei kemuni kece na veiwekani, na italanoa ni sere qoka, na sere qoka. Io. E sa vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. Qori. Sa via oti qoka e vica vata na vula. Na kena kama sara tiko. Taleitaki sara tiko vakalevu na italanoa ni sere qoka. Se na sere qoka. Io. Ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. Qo na italanoa ni sere mai vei ratou na Savu ni Delelomai. Italanoa ni sere Gagano sa Rui Mosimosi. Savu ni Delelomai, kena iliuliu o Semi Kaitani, e sega ni dua vei keda me vulagi se vou vei keda na cauravou qoka se na turaga qoka, Semi Kaitani, kilai levu ena noda vanua. Vakatale kina e vanua tani ena buturara ni veivakamarautaki kei na lagasere. Okay, na italanoa ni sere Gagano sa Rui Mosimosi. Sa mu digitaki qoka na italanoa ni sere kei dua na cauravou. Io. Cauravou ni Lomaiviti. Oi. Cauravou ni Lomaiviti, io, na gauna a se veiqaravi tiko kina ena mataivalu ni noda vanua. Sa dina. Oti mani yaco sara vua e dua na veisureti qo na gauna ni Constitution Day, ena 2019. Right. Yaco mai vei koya e dua na qiri, io, me lako yani me laki gunu yaqona ena vale nei dua na nona itokani. Oi. Nona gole yani qoka, rau qai laki sota kei na gone yalewa qo. Sa dina. Me vaka ni e cauravou ni Lomaiviti qoka dau vamelai tu na kena rairai, e? Mai na drau ni uluna me yaco ki na qeteqete ni yavana. Io. E dau tukuna tu o marama qoka, se o gone yalewa qoka, ni sa bau dua na cauravou totoka dina. Sa dina. Nodrau sota ga ena vanua ni gunu yaqona ya, nodrau eye contact ga ya. Io. E corita vakadua, e siwata vakadua kina na cauravou qoka, se na gone yalewa qoka, na cauravou qo, e siwati gone yalewa kina qo, me vakavuna me laki domoni cauravou sara ga kina qo vakaukauwa, oi, na gone yalewa qoka. Ia, e cauravou tiko ni Lomaiviti. Kila ga o ratou na turaga tabu mai Lomaiviti, ratou kilai levu tu na noda vanua ni lailai na dina, se cava? Io. Oti rau lai lasa voli kina gone yalewa qoka, ni rauta ni walu na yabaki. Oi. Walu na yabaki na nodrau lasa voli vata kei na gone yalewa qo. Sa dina. Solia kece tu vakadua na nona dina na gone yalewa qoka. Io. Ka dua na nona vosa tu vei na cauravou qo. Me na laki saini mate sara ga e Lomaiviti. Veitalia ga ratou kilai tu ena lailai na dina. Io. Ia gadreva sara na gone yalewa qo me laki saini mate vakadua e Lomaiviti. Qai dua na leqa e tiko. Io. E leqa e tiko ni rau vauci ruarua tiko. Oi. E vauci tiko cauravou. Io. E vauci tale tiko ga o gone yalewa. Wananavu. Yaco na gauna sa mu digitaki, biuta sara ga kina loma ni vale o yalewa. Biuta na watina, biuta na luvena. Me lai saini mate ena yanuyanu ko Lomaiviti. Totoka. Sa laki saini mate tu na gone yalewa qoka, qai mani yaco tale me rau veibiu tale kei na cauravou qoka. Oi. Io, rau qai veibiu tale kei na cauravou qoka. Na sere qo me qai saga wale, rau kerea wale ga me buli. Sa dina. Me vakananumi tu ga ni nodrau na veidomoni. Right. Kei na bula dredre, rau lako curuma vata mai vakaveidomoni. Walu na yabaki sa bau. Walu na yabaki na kena mosimosi. Me yacova gauna qo, rau sa dui vakawati tale. Sa raica. Buli wale ga na sere qo ka me vakananumi wale ga ni gauna mosimosi se na gagano ni dui lomadrau ena gauna oya. Talanoa ni sere Gagano sa rui mosimosi mai vei ratou na Savu ni Delai Lomai. Io, sa vinaka vei keda kece sara veiwekani da sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page, da na sarava live tale ga na italanoa ni sere qoka, Gagano sa rui mosimosi. Dina sara. Ena bogi vinaka nikua. Se cava sa digitaki? Vakadua vei kemuni kece sara na wekada, nanuma ke sa sarasara live tu mai na live video sara qoka. Io. Heart, like, share taka na kena levu, na kena vinaka. Qori. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qoka. Vakadua. Kakua tale ni guilecava na taro tale ga. Na taro tale ga na dau biu tiko yani oti na live, sauma tale ga mai na taro, na kena levu, na kena vinaka. Kevaka e dua na nomu sau ni taro, e rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qoka. Na cava kedaru vinakata me ra cakava mai? Io, vei kemuni na sema tiko mai, sauma mai na taro, na kena levu, na kena vinaka. Io, vakacava tu mada ya, sa digitaki, vakacava tu mada ya. Na kena mosimosi na yasana ko Lomaiviti, se cava? Totoka dina na italanoa ni sere, vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai. Nanuma kevaka ni taleitaka na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua kei na kena italanoa. Heart, like, share taka na live video ni sarava tiko mai qoka. Me rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Vakatale kina na taro. Io. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Eda vakabula vei iratou na lala, ratou sema tiko mai qoka na live, mai, ratou sa gole tiko mai Central Hawke's Bay. O Gas Turaga ni Taveuni. Bula vinaka vei Gas. E Gas, bula vinaka. O Lote Turaga, Turaga ni Momi Tailevu. Oi. E, mai tau bula vinaka. Io. Vata e Veta, mai Sekaka. E Veta, vinaka vakalevu sara taciqu na sema tiko mai. Right. Ena bogi siga ni ua, ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei ratou na lala tale ga ratou sema tiko mai. Io. O Buku City vata kei ratou na lala mai Davuilevu. Bula vinaka. Ratou kece na gone mai Davuilevu, o Maika, o Suliasi, o Apisai, o Kolinio, Timoci, o Bale vata kei City, ena bure tovata. Ei, Mac. Bula vinaka, dou bula vinaka na turaga na Vakatawa. Io. Mai Davuilevu, ena bogi vinaka edaidai. Ia, ia vei kemuni kece sara na wekada, na cava me ra cakava? Io, vei kemuni kece sara na wekada, vinaka vakalevu na sema tiko mai, nanuma na live video qo, share taka na kena levu na kena vinaka. Donu vinaka sara ga. Ia, nomuni toka donu ni qaravi Samu Turaga Tani. E qo Samu Digitaki. Na mai kere na botiboti.